Yo sang kaisa joining panda joining panda pai manja peke sini Bisamganja Sub-Zonal Chairman Borongganang Suron tai Sodro Golaghat ni Block President Dr. Pardesh sini TWF ni district ni President buku ke Rina Secretary Sormila Faizak tai block ni President TWF ni buku ke Pakia tai YTF ni block ni working president Sodev tini chini logi tongo o joining pando kini oro kebangma bodol ni 37 om hero kan family ni 107 butar sini diploma tho joining khai pega tai borok tini homda dongke tini oro bor ni khaksama pun tai ang borno lansogo tini beskang ni sini moharaj ni naharmongo sengbai palbak se himnan bagai yakari diplom aibo thangka aro thangma jaga hamya borong dale hanya nangbo patene yakari phaimani ang kalaina ke CPM bo khaitara agi o CPM khaimani Kaya pore abo khaita ke sambuji kai abo khaini tong lama hanya nugone tabo ara rajana hamjagai tabo rajana khani chhi sungna mosong CPM je party tongmani bo khai hamyana nugoi nang tini o bai hamyani saka poti kisa khub kheng hamya tongya ke ba borok party slai thanga ke ba sungma thangani bagai ma tongkhabe aban bagai haite ma okay nang nono kebo dagi soi dum sawoi jobordasti omai roke nono kebo da chigi sokar khai ha tabo abo koino to sung kuno jaga kono hamjangan maharaj na kai hamjagai nang phaimani bawa haina nugunyai bono kai hamjaka bono sangtabo nugjaka sini bagai bo basai phaika de sini age rajani de sahane ni bor basai phaika de sangtabo bono na nailani ni wangsogo sumara tabo banara mu nong family ni kojon arok phaigena tini o jago family o kan family ke nogo khure an chara jo bereng thangmani baba baba kan thaki ni mung khata mo an mu ta sakara mu ja bo kamini kulira chano akari CPM ni nang khorok sada phai na tebo family phaija phajak type tong tebo tetong na Bulirei bazar hati o jagao ang jranjimi hima hain tongi family tamke khub dukhor jonok hamke bukha khamjakani tini nugui bukha tongtok pika tamke bukha tongtok pika ke chini bobograni hamjakmani no yachak lainani bagai boni hamjakma yaphano yachaknani bagai jotto chini o gulirei amchani CPM khainai IPF ingthung ni BJP ingthung bibinno সংগঠন yakarei tini tipramo thawa bahanna rom phaimani bagai borono belage hammai maro tamni ke wanama singsa 2018 o gulirei bazar mohai tongmani ya o gulirei bazar onek development tongmani se tini tamongkha sini bororo political torjagai oroni bazar dugan pat sok sabai ses khalai kibirka aboni bagai tabok ang asa khayo